Chronicle nihna bung 13. Jeroboam toh Abija kidouna. Jeroboam kum 18 a vaihawm kumin Judate tungah Abija in vai a hawm pan hi. Jerusalem ah kum 3 vai a hawm a, a nu min Mikaia, Gibea mi Uriel tanu ahi. Huan Abija leh Jeroboam bel a kidou uhi. Abija in sepaih kidou mi, mi hangsan telkhiak 400,000 toh a va sual a, Jeroboam mi hat hangsan telkhiak 800,000 kiphalh in ana dou uhi. Abija bel Ephraim tang gama om Zemaraim tang tunga a ding a, "Aw Jeroboam, Israelte tengteng toh na ngaikhia un, Toupa Israel Pathian in Israel gam David leh a tate kianga chi a thukhun in tangtawn a dingin a pia chih thei dia kilawm mahmah hilou na hi uh maw? Himahleh Nebat tapa Jeroboam, David tapa Solomon sikha a pu tungah a hong hel maimah hi. Rehoboam a naupang lai a, a lungsim a nem lai a, amaute ana nan theihlouh laiin, Solomon tapa Rehoboam kalhin mi thulimlou Belial tate a kikaikhawm uhi. David tapa lakah Toupa gam dou uh theihna kigingta kei ua, ana kigingta kei ua, tamkuam leng hi ua, Jeroboam in pathiante dinga nou a hon bawlsak dangka-eng bawngnou limte leng na kiang uah a om lai hi. Toupa siampu Aaron tapate leh Levite delhkhia in gamdang mite hihdan bangin siampu na kibawl uh ahi kei maw? Huchiin bawngtuai leh belam sagih a hong kilan peuhmahte, pathian hiloupite siampu ahi thei zel mawk uhi. Himahleh kou zaw pa ka Pathian uh Toupa ahi a, amah ka lehngatsan kei ua, Toupa adia nasem mi, amau na chiat sem Aaron tapa siampute leh Levite ka nei uhi. Niteng leh zantengin Toupa adingin halmang thillat gimlimte a hal zel uh, tanghou siah leng dohkan siangthou ah a koih kichian gige uhi. Nitaklam tenga hal dingin dangka-eng khawnvak koihna khawnvak toh kou zaw Toupa ka Pathian uh thupiak ka zui gige ua, nou bel amah na lehngatsan uhi. Ngai di ua, Tou Pathian ka ma uh piin ka kiang uah a om a, a siampute leng a pengkul ua nou hon nawh dinga mut dingin na om uhi. Aw Israel suante aw, Toupa na pipute uh Pathian zaw dou mahmah kei un, na lamzang kei hial ding uh, a chi hi. Himahleh Jeroboam in a nunglam uah a guk tansak a, huchiin Judate malam ah a om ua, guk tan mite a nunglam uah a om uh. Judate a lehngatsan uleh a nunglam uh leh a malam uah gal a om ta a, Toupa a sam ua, siamputen pengkul a mut uhi. Huchiin Judate a kikou zuazua ua, huchiin Judate a kikou zuazua ua leh hichi a hong hi a, Abija leh Judate ma ah Toupan Jeroboam leh Israel tengteng a vuallelhsak ta hi. Israel suante Judate ma ah a taikek ua, Pathian in a khut uah a pe ta hi. Huchiin Abija leh a heuten amau a that ua, Israel mi tel ngen 500,000 a that uhi. Huai tungin Israel suante vuallelh dan huchibang ahi. Juda suanten Toupa a pipute uh Pathian a muan ziak un a zou ta uhi. Huan Abija in Jeroboam a delh a, a khuate a laksak a, Bethel a khotate toh, Jehasnan a khotate toh, Ephron a khotate toh, Abijan a vaihawm lai nite in Jeroboam in dinkhiak zohna a nei nawn kei. Toupan a gawt a, a si ta hi. Abija bel a hat deuhdeuh a, zi 14 a nei a, tapa 22 leh tanu 16 a nei hi. Abija tanchin dangte leh a omdante, a thugente zawlnei Iddo hilhchetna bu ah a gelhin a om hi.